too bad. No, too bad. Going. Yeah, Richard Parks yn cael ei gosbi. Daflu'r bêl o'r neilltu yn ildio 10 metr. Diffyg disgybledd ac mi all hynny gostio'n ddrud. Bram Van Staten. Y torri tackle gyntaf, Geraint Lewis, Leeds yn pwyso, yn chwilio mi ail gais, nawr mae lled y card enw, Scarborough, mas i Ross, i Rollins yn y captain, o dyna tackle bwysig gan John Bryant yn hyrddio'r dyn yn ôl, a Pontypridd wedi troi'r bêl hefyd, chwarae teg a phob clod iddyn nhw, ond dros y sgwydd chwyth, Didier Mene, mae'n ychydig bach o dynnu blew o drwy'n ei gilydd, ond Gethin Jenkins fewn yn ei chanol hi, oedd Bram Van Straten yno hefyd, ond y llimanwr gaiff y gair ola. Monsieur Daniel D'Artigia yw hwnnw. O, mae'r tackle ma yn hyfryd. Sylwch ar John Bryant, mae'n atal y dyn a mae'n atal y bêl. Tackle berffeth. Ac mae Rollinson yn hyrddio ymlaen, a mae'r tackle yn i wthio fe nôl. A sylwch, mae'r bêl yn cael ei ddatod hefyd o'r tackle. Wel, mae wylodd Gethin Jenkins y cerdyn melun wythnos yn ôl. Mae'n ychydig o ddryswch wythnos yn ddiweddarach, ond yn y pen raw. Mae Tom Palmer y clo, a Gethin Jenkins y prop. Am adael y ca am 10 munud. Wylan hw, na chlywan o ddim o chwiban. Yr hanner cyntaf dod i ben, os na fydd Didier Mene am ychwanegu amser. Y mwy yn dîm o sydd ei angen. Wait, numbers. Fyw na ti mas yng nghanol y ca, fydd e ddim yn y lein yma. Campbell yn ringo, gan fod Palmer. Y Palmer yn hytrach, Campbell sydd wedi gadael. Leeds yn gyrru'n lan gan bwyll bach. Yn Sgarmes yn dal i fynd yn ei blaen. Didier Mene yn cadw llygad barcud. Ross yn ei wedi gweld y dacteg yma yn cael ei defnyddio i bwrpas cyn hyn, ond a daliad ardderchog gan Brett Davy. Y ta waith am hynny, mae Didier Mene wedi galw nhw'n ôl am y cam sefyll gwreiddiol. Roedd y fantes ddim yn ddigonol, medde fe. Many players during all the time. Yeah, I told them. Dwedwch wrthon ni er mwyn diw, medd Mefin Davies, i ni'n cael trafferth gyda chi. Ddyfarnwr bach fel y gyrru chi.